Chumann Lúthchleas Gael. So, Julie Ross. Go raibh maith agaibh, cairde. Seo an chéad uair domh a bheith actually, a bheith, tá baint agam le Laochra Loch Lao really ó bunú an chumainn ach seo an chéad uair domh a bheith ag caint ar Laochra Loch Lao, rud atá aisteach go leor. De ghnáth nuair atá tú ag déanamh caint poiblí tá tú ábalta cineál cut and paste a dhéanamh ó na cainteanna a thug tú roimhe ar an téama céanna ach ní raibh an deis sin agam an uair seo ar an drochuair. B'éigean dúinn é a chumadh as an nua. Beidh an chaint seo dírithe ar ar cineál sampla praiticiúil mar a thugaimid den díchoilíniú de le Laochra Loch Lao, Cumann Lúthchleas Gael lán-Ghaeilge atá againn anseo i mBéal Feirste. Tuigtear domh go bhfuil daoine insa seomra seo a bhfuil baint acu le cumainn eile. Is féidir libh an seomra a fhágáil más maith libh, má chuireann seo isteach oraibh barraíocht, ach tá fáilte romhaibh fanacht. Tá súile Ghaoth Dobhair, Colm Ó Baoill ag stánadh orm anseo go tréan, so coimeádfaidh mé mo chuid focal anseo agus mé ag caint. Dar ndóigh, fuair muid amach le linn an lae inniu nach ceist teibí é an díchoilíniú. In amanna maítear gur cineál de teoiric é an díchoilíniú nó gur, más maith leat, gníomh aon uaire é. Go háirithe le cúpla bliain anuas chonaic muid you know baint na ndealbh i Sasain agus rudaí den chineál sin agus an act of decolonisation. Ach tuigtear dúinn gur próiseas an díchoilíniú, próiseas a théann ar aghaidh i rith an ama agus anseo i mBéal Feirste agus fud fad na hÉireann tá neart samplaí praiticiúil againn den phróiseas sin agus bhí go leor caint ar an phainéal liom inniu ó Déaglán agus ní ba luaithe ó Chonchúr agus Fergal agus daoine eile ar an Dream Dearg agus dar ndóigh tá comparáid agus codarsnacht nádúrtha idir an rannpháirteachas le Laochra Loch Lao agus an Dream Dearg agus an dóigh go dtáinig an dá chineál tonn sin chun tosaigh timpeall an ama céanna. So, is dócha, agus muid ag caint ar an Cumann Lúthchleas Gael ar dtosach báire, you know, ní mór seo a chur i gcomhthéacs cad a bhí ag titim amach in Éirinn ag an am. Dar ndóigh, bhí, bhí léirscrios an, an, bhí an naoú haois déag ar an níos is tubaistí i dtaobh cultúr dúchasach na hÉireann agus go deimhin fud fad na cruinne feicimid na samplaí céanna ag teacht chun tosaigh i rith an ama. Ach dar ndóighe, agus bhí na himpireachtaí sin i mbarr réime agus eile, ach dar ndóighe bhí iarrachtaí ar bun in Éirinn agus fud na hEorpa le dul i ngleic leis na fórsaí coilíneacha sin más maith leat. Creidim go bhfuil na samplaí is fearr den ghníomh díchoilíniú ón Eoraip ag an tréimhse sin le feiceáil in Éirinn. So má amharcaimid ar bunú an Chumann Lúthchleas Gael in 1884 agus ansin in 1893 le bunú Chonradh na Gaeilge, Fá 1906 bhí 900 craobh de chuid Chonradh na Gaeilge ag feidhmiú fud na hÉireann le breis is 100,000 ball. So léiríonn sé you know díreach 13 bhliain go raibh, in ainneoin an tubaiste a tharla sa tír, in ainneoin go raibh you know sa daonáireamh ag ag deireadh an an naoú haois déag go raibh daoine a raibh Gaeilge líofa acu ag séanadh go raibh Gaeilge acu, ag diúltú agus ní raibh siad sásta admháil go raibh Gaeilge acu, bhí an náire ag baint leis an féiniúlacht. A luaithe is a tugadh ré eile, a luaithe is a léiríodh sampla eile don phobal agus gur tugadh deis díobh a bheith bródúil insa chultúr dúchasach agus a bheith rannpháirteach in athbheochan an chultúir sin, ghlac siad leis go fonnmhar. Agus níl mé a rá go raibh an fás céanna ar Laochra Loch Lao is a bhí ag Conradh na Gaeilge ag an am sin, ná baol air, but táimid ag feiceáil an cineál, na samplaí agus na tonntaí ceannann céanna. Agus amhlaidh leis an Dream Dearg, dar ndóighe. you know bheadh sé furasta a rá oh no níl suim ag daoine ins na ceisteanna seo go dtí go n-eagrafar agus go dtugtar ré do daoine ansin feiceann tú actually tá tá a lán suim ag daoine a bheith páirteach in ins na ceisteanna seo agus bhí bunús ídeolaíochta le seo nuair a bhí Mícheál Ó Cuasaigh agus iad ag bunú an Chumann Lúthchleas Gael ní raibh siad ag caint ar chúrsaí spóirt amháin. Mar a deir mar a deir sé é féin, it's about the preservation and cultivation of the national pastimes of Ireland and it's about building a national identity. So ní raibh an caighdeán spóirt chun tosaigh, thuig siad go raibh ceist i bhfad níos leith níos leithne ná sin. Agus ag an am céanna, i gcomhthéacs Chonradh na Gaeilge, bhí daoine ar nós Dubhghlas de hÍde ag caint ar the need to de-anglicise Ireland. So bhí teoiric agus bhí fealsúnacht agus ídeolaíocht iontach sonrach, iontach láidir taobh thiar de sin. Anois, dar ndóigh, mar a thuigtear dúinn, you know, athraíonn sin le himeacht ama. Chonaic muid i gcomhthéacs an Chumann Lúthchleas Gael, mar shampla, go raibh, go raibh an príomhaidhm a bhí acu ná ag neartú an fhéiniúlacht náisiúnta. Agus sin i gcomhthéacs, mar a luaigh muid ansin, go raibh an féiniúlacht sin faoi ionsaí fíochmhar ag an am agus i mbaol an bháis mar gheall ar an chóilíniú cultúrtha. So, an chéad mhír de chuid Bunreacht an Chumainn Lúthchleas Gael. Bíonn siad ag caint ar the basic aim, the strengthening of national identity in a 32 county Ireland through the preservation and promotion of Gaelic games. So ag úsáid na cluichí dúchasacha leis an féiniúlacht náisiúnta a neartú. Sin an cheist, sin go díreach an rud a bhí taobh thiar de sin. Agus i gcomhthéacs idirnáisiúnta, dar ndóigh, bhí, bhí mé ag dul a rá, sílim gur achan duine, go dtí b'fhéidir an bheirt a tháinig romham anseo, a bhí ag caint inniu, luaigh siad Frantz Fanon agus tá mise ag iarraidh an teach lán sa bingo a chríochnú anseo agus tá tagairt ann do Frantz Fanon mar, cosúil le gach rud, bhí tuairimí láidre aige agus bhí an-suim ag Frantz Fanon i gcúrsaí spóirt. fosta agus sílim gur Fergal a luaigh níos luaithe i gcaint s'aige sa leabhar clúiteach a scríobh sé The Wretched of the Earth and sa Chaibidil 4 The Pitfalls of National Consciousness bhí sé ag caint go príomha ar chúrsaí spóirt agus ar cad is an cumhacht a bhaineann le spóirt i gcomhthéacs tíortha atá ag dul faoi choilíniú agus ag eascairt amach ón choilíniú gur chóir dúinn seachaint you know an cineál bogadh i dtreo an uileteachais agus gur chóir dúinn an spórt a úsáid mar uirlis chun an pobal féin agus chun daoine a thógáil. Agus anseo bíonn sé ag caint ar the African politicians should not be concerned with producing professional sportsmen but conscious individuals who also practice sports. Agus arís gur chóir dúinn you know agus arís just seo tábhachtach i gcomhthéacs an áit a bhfuil an Cumann Lúthchleas Gael sa lá atá inniu ann. The youth of Africa should not be orientated towards the stadiums but towards the fields, the fields and the schools. The stadium is not, is not an urban showpiece but a rural space that is cleared, worked and offered to the nation. The capitalist notion of sports is fundamentally different from that which should exist in an underdeveloped country. So marcaimid ar cineál béim a chuirtear ar Páirc an Chrócaigh sa lá atá inniu ann agus tá go leor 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 cumainn fud fad na hÉireann, Cumann Lúthchleas Gael atá ag streachailt nach bhfuil a chuid páirceanna féin acu, nach bhfuil áiseanna dá chuid féin acu. Feicimid na macallaí den chineál rud a bhí Frantz Fanon ag caint air insa chomhthéacs sin. Fear mór a raibh spéis aige i gcúrsaí sacair, dar ndóighe, é Frantz Fanon agus d'úsáid sé agus d'eagraigh sé cúrsaí spóirt nuair a bhí sé ag obair san otharlann ins an Ailgéir mar mhodh cineál fuascailteach de na daoine a bhí ins an otharlann ag an am sin. Agus ní mór dúinn a rá, you know, más olc cúrsaí leis an Chumann Lúthchleas Gael agus iad ag bogadh i dtreo an nua-liobrálachais, smaoinigh ar Frantz Fanon bocht agus an treo a bhfuil cúrsaí sacair ag dul sa lá atá inniu ann, cá bhfios cad é na tuairimí a bheadh aige ar sin. But ag bogadh ar aghaidh anseo, a chairde, muid ag amharc ar Laochra Loch Lao. So, Bunaíodh Laochra Loch Lao den chéad uair i 2006. Ag an am sin d'eascair sé ón cineál bhláthú a bhí ag teacht ar an Ghaeloideachas ó thuaidh, na mílte daoine a bhí ag dul fríd an chóras sin, agus ar forbairtí pobail a bhí ag tarlú ag an am chomh maith. So ó 1998 ach go háirithe, tháinig cineál d'infreastruchtúr pobail orgánach chun tosaigh in áiteacha cosúil le Béal Feirste agus i nDoire ag iarraidh, a bhí ag iarraidh freastal ar bhealach ar an phobal seo a bhí ag teacht chun tosaigh, ar daoine óga a bhí ag teacht amach ó na scoileanna agus eile. Agus baineann sé leis an cineál gréasáin sóisialta seo, más maith leat, deiseanna sóisialta a thabhairt ar, ar, you know, gréasáin, deiseanna sóisialta a thabhairt don, don bhaicle seo a raibh ag iarraidh a saol a chaitheamh trí mheán na Gaeilge. Bhí. Bhí duine ag caint ní ba luaithe ar Ngugi wa Thiong'o agus an dóigh ar labhair seisean faoin gá féin atá ag teanga, dar ndóigh mar mhodh cumarsáide ach chomh maith mar rud a iompraíonn cultúr, nó the carrier of culture. So i gcás na Laochra an rud an rud a bhí muid ag iarraidh a dhéanamh ná an dhá ré sin a chur le chéile. So bhí an teanga chun tosaigh ón chéad lá agus bhí muid ag úsáid mar a bhí an Cumann Lúthchleas Gael ag bunú an Chumann Lúthchleas Gael, bhí muid ag úsáid an modh spóirt leis an teanga agus an pobal teanga a neartú. trí chéile. Agus sílim gur d'aithin mé Eoin ansin fosta, Eoin Ó Cuinneagáin a bhí ag caint ní ba luaithe, agus arís eile ag dul siar go dtí luathstair an Chumainn Lúthchleas Gael agus go dtí Laochra Loch Lao chomh maith, go raibh muid ag iarraidh spásanna a chruthú to allow people to exist outside of coloniality, mar a bhí, go díreach mar a bhí Eoin a rá, na caidrimh sóisialta seo, bhí muid ag iarraidh na spásanna seo a chruthú a bhí lasmuigh de fórsaí nó de chumhachtaí na himpireachta, a raibh spásanna a raibh smacht againn féin orthu agus a raibh an Ghaeilge mar, mar, mar chineál eochairtheanga. So, is comhchumann a bhí ann ag an tús, sé sin bhí muid ag, ag glacadh imreoirí ar iasacht ó chumainn eile agus ag glacadh iad le chéile in aon chumann amháin agus go príomha bhí muid ag iarraidh páirt a ghlacadh i gComórtas Peile na Gaeltachta. So, tá cineál codarsnacht maith anseo le Oireachtas na Gaeilge. Téann pobal. Bhéal Feirste go tréan chuig Oireachtas na Gaeilge achan bhliain ach is beag duine a ghlacann páirt sna comórtais. Whereas a mhalairt a bhí le Comórtas Peile na Gaeltachta, chuaigh muid agus ghlac muid páirt but taobh amuigh den fhoireann féin ní raibh mórán daoine ag dul le hamharc air so bhí cineál cur isteach maith ansin leis an Oireachtas. But chomh maith, an rud a bhí i gceist ansin ná bhí muid ag iarraidh an an stádas agus an obair a bhí ar siúl anseo in iarthar Bhéal Feirste a chur ar léarscáil náisiúnta. So, ag an am sin, I mean, faoi láthair, tá's agam go bhfuil próifíl réasúnta maith ag Béal Feirste agus Iarthar Bhéal Feirste i leith forbairtí na Gaeilge, but ní raibh sin amhlaidh ag an am agus bhí muidinne ag iarraidh go n-athrófar sin, go mbeadh daoine, go mbeadh daoine ag amharc ar an cheantar seo i gcomhthéacs na hiarrachtaí a bhí ag tarlú fud fad na hÉireann leis an teanga a chaomhnú agus chomh maith leis sin an nasc sin a bhuanú leis, leis na, leis na Gaeltachtaí fosta. Agus fosta, is dócha, bhí muid ag amharc ar an dream, an glúin a tháinig amach fríd na Gaelscoileanna. Tháinig muidinne amach sna luath-tréimhse sin de na Gaelscoileanna agus bhí, tá roinnt cairde a bhfuil mé mór leo go fóill a tháinig ón dream, ón aois sin. Ach bhí roinnt daoine eile, mar gheall go háirithe nach raibh mórán d'infrastruchtúr pobail ann, a d'imigh leo, a d'imigh, a chuaigh a mbealach féin agus b'fhéidir nach raibh an deis sin acu, a bhí ina cineál passive bilinguals, más maith leat, nach raibh an deis sin acu an Ghaeilge a úsáid. Bhí siad ag obair mar siúinéirí, bhí teaghlach acu, bhí páistí s'acu ag dul chuig Gaelscoil, but taobh amuigh de sin ní raibh aon baint acu leis an teanga. Agus ní seo na daoine atá gníomhach i saol na Gaeilge, más maith leat, but daoine den lucht oibre atá ag obair ó lá go lá agus nach bhfuil an deis agus sin an cineál eochair-mhargadh a bhí againn, sin na daoine a bhí muid ag iarraidh dul i bhfeidhm orthu agus na daoine sin a tharraingt ar ais don chéad choiscéim sin a ghlacadh i dtreo saol na Gaeilge agus chomh maith le cineál an próiseas foghlama sin a neartú fosta. Is cuimhin liom ag léamh leabhar Séamus Mac Seáin agus bhí seisean ag caint ar ag foghlaim na Gaeilge sa Chumann Chluain Ard, nach bhfuil chomh fada ar shiúl uainn agus cineál clubtheach neamhoifigiúil Laochra Loch Lao fosta mar ábhar spéise. But bhí seisean ag rá gur fhoghlaim seisean níos mó Gaeilge ar an Chumann Rothaíochta a bhí ag Cumann Chluain Ard ná mar a d'fhoghlaim sé sna ranganna foirmeálta. Agus léiríonn sin an tábhacht le cineál gréasáin sóisialta den chineál sin ina bhfuil an Ghaeilge mar an mheán shóisialta agus nach bhfuil sé struchtúrtha ach go bhfuil deis ag daoine í a labhairt ar bhonn nádúrtha agus eile. But bhí an tionscadal sin thar a bheith tábhachtach ach bhí sé iontach teoranta. So bhí deireadh seachtaine amháin sa bhliain i gceist, bhí comhchumann ann agus de réir mar a bhí cúrsaí Cumann Lúthchleas Gael á neartú i mBéal Feirste, bhí na cumainn ag éirí i bhfad níos cosantaí faoi imreoirí s'acu agus ní raibh an oiread sin acu sásta iad a ligint ar shiúl don deireadh seachtaine le himirt do chumann éigin eile. Bhí i bhfad níos mó comórtas tréan idir na cumainn i mBéal Feirste agus eile so diaidh ar ndiaidh bhí sé bhí sé ag imeacht agus bhí cineál de dhá rogha againn ag an am sin, sé sin fás nó bás. Agus ghlac muid an cinneadh i 2017 bogadh ar aghaidh agus cineál cumann neamhspleách a bhunú. Agus deir mé anseo go d'aon turas an tonn dearg mar ghlac muid an cinneadh seo a dhéanamh nuair a bhí muid fosta i mbun an fheachtais ar son an Dream Dearg agus ar son Acht Gaeilge. So ar an chéad, gach Céadaoin, mar a bhí duine a rá ní ba luaithe, bhí muid insa In sa Chultúrlann ag eagrú an Dream Dearg agus an oíche i ndiaidh sin bhí muid sa Chultúrlann ag eagrú Laochra Loch Lao agus bhí a lán de na daoine céanna ag suí thart ar an tábla. But bhí sé cineál fréamhaithe in san aiséirí pobail sin agus in in sa chomhrá níos leithne a bhí ag dul ar aghaidh lasmuigh agus laistigh de phobal na Gaeilge. Mar ag an am sin bhí roinnt, go háirithe na seanfhondúirí, a rá linn ná bí buartha faoin faoin Acht Gaeilge, you know, ní níl an stát seo, ní raibh aon ionchais acu faoin stát. Ní raibh aon samhlaíocht acu go mbeadh an stát ag dul aon rud a dhéanamh ar son na teanga. Aon rud ar mhaith linn, aon rud a fuair muid, thóg muid féin é. Go bunúsach, an rud sin atá fréamhaithe insa mhana, ná habair é, déan é. So, is dócha an rud a bhí muid ag iarraidh a léiriú ná go dtig linn an dá thrá a fhreastal. Go dtig linn éileamh a dhéanamh ón stát, go dtig linn ár gcearta a lorg agus cothromas a éileamh ón stát ach ag an am céanna is féidir linn ár gcuid spásanna neamhspleách féin a chruthú agus sin go díreach an rud atá i gceist leis na Laochra, spás a bhfuil saor ó aon bhaint d'institiúidí nó an stát trí chéile ach a bhfuil smacht ag an phobal féin air agus a bhfuil ag cruthú cineál na deiseanna, na deiseanna sóisialta sin don phobal. Tá mé just airdeallach ar chúrsaí ama anseo. So, bhí muid ag amharc then just mar fhocal scoir, you know, bhuail, tháinig Gearóid Ó Tuathaigh, an ollamh clúiteach chugainn go Béal Feirste agus bhí seisean ag cur ina luí linn arís eile ag an am seo na teorainneacha a bhaineann le reachtaíocht teanga i dtaobh athbheochan teanga de, i dtaobh úsáid laethúil. Thig leat an reachtaíocht is fearr ar domhan a bheith agat ach. ní hionann sin le rá go mbeidh pobal bríomhar beo úsáideoirí agat i rith an ama agus caithfidh muid spásanna a chruthú ina bhfuil an Ghaeilge mar an fhuaim cheannasaíoch sin, ina bhfuil an Ghaeilge chun tosaigh ar gach rud, ar gach rud eile. Agus creidim i gcás na Laochra gur sin is dócha an rud atá déanta againn. Tá. D'aithin muid go raibh bearna ann maidir le cineál cúrsaí spóirt, maidir le teaghlaigh, maidir le imeachtaí idirghlúine sin agus an iarracht atá ins na Laochra ná leis an bearna sin a líonadh agus ghlac muid agus deir muid go smior, deir muid é, dúirt muid é ag an ag an oíche bhronnta a bhí againn ag deireadh na bliana seo caite gur tionscadal díchoilínithe Laochra Loch Lao. Ní deir muid sin go ciúin, deir muid é go hoscailte agus go hard agus deir muid é le gach duine. Agus fuair muid ár seanchara agus an Gael mór as an Ghaeltacht Chontae Chiarraí, Dara Ó Cinnéide, bhí seisean linn agus an rud a dúirt seisean linn ag an oíche sin ná úsáidimid agus labhraímid na Gaelainne mar gur linne í. Agus sin é go díreach. So, bígí linn, Laochra Loch Lao. Ní ní thig liomsa bheith linn libh anocht mar mar eolas don don dinnéar mar go bhfuil cluiche faoi 12 againn. So aon duine nach bhfuil ag freastal ag an ag an dinnéar, buailigí suas ag Milltown, tá muid ag imirt Naomh Gall. An naimhde mór áitiúla s'againn, so beidh fear na fáilte romhaibh. Go raibh maith agaibh.